Praise, sound, mic, test, one. Sound, sound. Happy Wednesday, mga bugto! Happy Wednesday! What mga energy? Amen. So, welcome to our midweek service. Another night to experience God's presence here in this sound. So, kamusta man kamo, bugto? I know this past few days, there are a lot of things that happen. Naglinog man kamo, nakain kamo. Pero despite of everything, adi ka yana. And tell your seatmate nga napa-proud ako kay adi ka yana. I-encourage la anay iya ig-hug. Hi Pastor, grabe. Balitaw, despite of everything, you still here. You still choose to show up today. And that's something that God really admires. So, bugto, ayaw ta na paiyaha, let us all stand and greet each other by wearing your warmest and greatest smile. You are free to move around, to say hi, or even hug someone. Let love that comes from God flow in this place. So, bugto, ayaw kaawod, ayaw pag-alang. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Smile, you look too beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister. Let everything give thanks to the Lord. Let everything give thanks to the Lord. Hallelujah. Let us praise the name of the Lord tonight. Hallelujah. Everyone will be blessed by the Lord tonight, and this place will be filled with the glory of God. Amen. Amen. Lord, as we open our lips, O God, fill our hearts, Jesus, and our mouths, that it may overflow with praise and honor to you. Come on, church, let us bring a clap of praise to God. Hallelujah. And let everyone here, ha tanan nga aadi yana, let us enter God's presence with thanksgiving. Let us lift up our hands. Itaas naton bugto an aton mga kamot. Lukso kita para ha Ginoo. Dayawon naton hiya. Hallelujah. Because our God is faithful and He deserves all the praise. Hallelujah. And let us all declare what is written in Psalm 118, verses 14 to 24. Come on, church. I-declare naton ini aton mga kasingkasing. The Lord is my strength and my song. He has given me victory. Song of joys and victory are sung in the camp of the godly. Of the Lord has done glorious things. The strong right arm of the Lord is raised in triumph. The strong right arm of the Lord has done glorious things. I will not die. Instead, I will live to tell what the Lord has done. The Lord has punished me severely, but He did not let me die. Open for me the gates, the righteous enter, and I will go in and thank the Lord. These gates lead to the presence of the Lord, and the godly enter there. Hallelujah. I thank you for answering my prayer and giving me victory, God. The stone that the builders rejected has now become the cornerstone. This is the Lord's doing. What it is wonderful to see. And verse 24, "This is the day the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it." Hallelujah! Come on, let us worship the God, the God who saves. Hallelujah! Hallelujah! Come on, church, lift up your hands for God. Hallelujah! Hallelujah. Let it all the praise we say. Come on, church. Hallelujah. You get all the praise always. Hallelujah. You get all the praise we say. Hallelujah. You get all the praise always. I've got a God who is for me, and He's known for making a way. He fought the battle so I wouldn't have to. All glory belongs to His name. Come on, church! And I got a God who's been faithful, far more than I could explain. And through every season, in spite of my weakness, He gave me a song I can sing. I came to praise. I came to praise. Hallelujah, God. That's why I come today. I came to praise. Let us say. Say, hallelujah. You get all the praise. We say, hallelujah. You get all the praise always. And I got a King who is risen. He put my shame in the grave. And I never have to, He did it all in 3 days. I came to praise. I came to praise. That's why I woke up today. Come on, church. I came to praise. Now say. We say, hallelujah. You get all the praise. We say, hallelujah. You get all the praise. Always. Hallelujah. You get all the praise. We say, hallelujah. You get all the praise. Always. I've seen the morning, I've seen night. I've seen the battle, that's how I fight. I've seen it holy, I've seen it twice. I've seen it holy, rest of my life. I've seen the morning, I've seen the morning, I've seen the night. I've seen the battle, that's how I fight. I've seen it slowly, I've seen it twice. I've seen it slowly the rest of my life. I've seen it slowly the rest of my life. Say hallelujah. Hallelujah. We say, hallelujah. You get all the praise. We say, hallelujah. You get all the praise. We say, hallelujah. We get all the praise. We say, I've seen the morning, I've seen the night, I've seen the battle, that's how I fight. I've seen it slowly, I've seen it twice, I've seen it slowly the rest of my life. The rest of my life, I came to praise. I came to praise. Say, "Devil, get out of my way." Hey, devil, get out of my way. And I came to praise the Lord. Jesus Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus Christ. Oh God, we welcome your presence in this place. Jesus, we are not worthy, Jesus, to call your name. But we are, here we are. We open our arms, Jesus, for your move, for your presence to dwell in this place. Oh, dwell in this place. Oh, we welcome your presence. Lord, baraan ka, Ginoo Dios. And we are not worthy to call your name, God. Jesus, makasasala kami, O Dios. Thank you, Lord. Bugto. Allow God. Allow God to protect you. Allow Him to open your heart. Say everything nga aada imo kasingkasing yana. Igyakan ha Ginoo how sorry you are. Kon ano it imo pinag-aagihan yana, say, "Lord, Lord, you see everything. You see everything, oh God." Oh, I'm in pain. I'm in trouble. Nag-struggle ako, O Dios. Nag-struggle ako, O Dios. Oh, and I need your mercy and I need your grace. I want to be changed. I want to be transformed, oh God. Oh, Jesus. Surrender. Ask for forgiveness kan Lord. Ask Him to purify your heart, to give you a clean heart. God, cleanse me, O Jesus. Cleanse me, oh. Purify my heart. Purify my mind, O Lord. Yes, for your presence, Jesus. I choose to believe. Holy, set apart for you, my master, ready to do your will. Purify my heart, cleanse me from within, and make me holy. Purify my heart, cleanse me from my sin. Deep within, refiner's fire. My heart's one. You satisfy me. Spirit, fall, open up heaven's door. We're waiting with worship for more. You're the only love that satisfies. that we do praise your holy name, O God. We are awe and amazed of how holy and precious you are, Lord. A wonderful privilege to stand and be awe of who you are. Thank you for your presence. Thank you just who you are, our Jesus Christ. Our hearts are full of you, Lord. It's a privilege to show. It is a privilege to see your face, God. To see and to be immersed by your presence. We're holy, God. Holy are you, Jesus. We're just awe and amazed how beautiful you are, God. And we cannot wait to know you more as we study and hear your word tonight, O Dios. Keep our hearts and our ears attended, Lord God, and have a focus to receive. O Dios, ikaw pa an mapataas, waray na iba. We continue to lift your name on high. We continue to adore you. We continue to praise you. Hallelujah. All praises, adorations, honor belongs to our King. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah, Lord. Thank you so much, O God, for this night. Heavenly Father, our gracious and faithful God, Lord, we come before you tonight with a humble heart, O God. Lord, we acknowledge and we know, God, that you are the God who sees not just on the outward, O God, but you are the God who sees what's inside our hearts, Father God. Lord, please forgive us, O God, for the sins that we committed before you, for the things that displeases you, Father God. May it be in our words, may it be in the things that we did, O God, in our eyes and our thoughts, O God. Lord, please clean and purify our hearts, Father. Lord, we acknowledge that there are moments, many times, that we have lived on our own, O God, on the things that we know it is right, O God, and on our own desires and decisions, Father. Yet tonight, God, we just wanna come before you, O God, with open hearts, Lord God. Lord, we ask for your wisdom tonight for us to be able to understand your word, O God. We're so much excited for the revelation that you have for us tonight, O God. Lord, help us not be a hearer only, O God, but a doer of everything that you will be teaching us tonight, Father. Lord, thank you so much, O God. Give us a heart that is willing to obey, O God. And Lord, teach us how to live a life that pleases you, God. Lord, remove every distraction, Father. You cover this place with your holy blood, Father God. Remove the pride, even, Lord God, the doubts in our hearts, Father. Lord, we acknowledge your Holy Spirit, O God. You move freely in this place. You move freely in our hearts, Father God. Lord, thank you. We offer this service to you, O God. May this moment not only inform us, O God, but transform us, Father. Thank you for everything. We just want to give you back all the glory and honor, Father. For this we pray in Jesus' name. Amen and amen. Yan, sige, mga kabugtoan, take your seats. Ayan, so, maupay nga gab-i. Good evening ha aton ngatanan, no? It is truly an honor and a privilege to once again stand before you tonight, okay? To share the word of God, diri tungod han akon own strength, kundi tungod la han grasya han aton buhi nga Dios. Ayan. So, tonight, I believe that God is going to do great things ha kada usa ha aton. Do you believe in that? Amen. Ayon. So, praise God, no? Kay siring pa ngani ni Ate Elaine, bisan grabe an paglinog, no? Adi kamo yana. Yan, so, pakisiring han imo sapit and pakitap, may paghihimuon hi Lord ha imo yana nga gab-i. Ayan. So, kumusta kamo? Kumusta? How's your day so far? I know nga damo naton nahimo yana, no? There are many things nga aton na-accomplish. And hin-o didi an damo an nahimo? May I see the hands? An grabe, nakag-cell group, nakag-consolidate, may three times a day nga journal, advance, yana nga adlaw. Di ba? Nag-consolidate, an nag-invite. Sige, hin-o didi an nag-invite? An may invite? Praise God. Ayan. Padayon la kamo pag-invite, no? Para an iba gihapon, matapunan, mag-invite gihapon hira next time. How about an medyo la? Medyo damo la an na-accomplish. Sakto-sakto gad la, kuya. Di ba? An pagmata, nakag-pray. Pagkaon, kompleto gihapon an prayer. Yan. Tapos niyan, makakag-pray gihapon before ko maturog. Yan. How about an sa tingin niyo, waray kamo na-accomplish today? Di ba? An nakinaturog man la ako hini. Ito nga, nag-in-overthink man la ako hini ha life. Di ba? And all. Di ba? Pero you know what? Pag kinaturog, rest gihapon ito niya. Di ba? Rest activity gihapon ito niya. Rest activity. Diri la hiya an productive nga work. Yan. You know what? Kun hain mo ngadto, no? Damo man an iyo na-accomplish or sakto la or waray. I believe that you still desire for something great or something better ha imo life. Di ba? Bisan man may mga kapakyasan kita ha naglalabay nga kada adlaw, we are still aiming, we are still hoping, no? We are still believing nga something better maabot gihapon ha aton mga kinabuhi. And I believe nga there are moments nga umabot na gihapon ha aton lives, no? Kun diin nag-uol kita, we feel weary, na-discourage and na-disappoint for some reasons, especially waray na nag-encourage ha aton, waray na nakaka-notice ha aton, an aton mga ginhihimo. And sometime, we begin to lose our focus. Kumbaga, instead of focusing ha mga bagay, instead of focusing ngada kan Lord, an aton focus naibabaling na ngadi han mga bagay nga aton ginhihimo. Ayan. So tonight, mga bugto, we will learn from one character in the Bible, no? Who lived quietly and unnoticed by many. Ayan, yet continually, faithfully in the good work she has started. Padayon la hiya naghimo han iya mga ginhimo ngada kan Lord, bisan pa man waray nakakapansin ha iya. Yan. So as we start, allow me to tell you a story. Gusto niyo istorya? O, diri na ini an mga Johnny-Johnny nga istorya. Of course. Di ba? Ayan. So, kung diri niyo gusto, okay la liwat. Ayan. So, this is man. Ayan, ayan. This is a story of a man who brought the classroom to, it's familiar kamo hini nga story? Kung familiar kamo, lagas na kamo. Lagas-lagas na kamo. Ayan, balitaw. Kidding aside, siya ni hiya an istorya. A man who brought the classroom to the streets. So, ano ini nga istorya? In 2007, ha Cavite City, may usa nga Filipino, no? An iya ngaran hi Efren Geronimo Peñaflorida Jr. Yan, kompleto talaga hiya. Ayan, so, yana, he is the founder of the Dynamic Tin Company or the DTC. And ano ba an iya napansin hini nga Filipino? He saw something that disturbed him deeply. Ano an iya nakita? Nakita niya an mga kabataan ha lansangan, no? With no access to education. Iton nga waray chance nga mahibaro, magkaada hin formal education. So, ano niya ginhimo? Instead of turning away, he responded with compassion. That's why he created what he called a push cart. Ayan, push cart classroom. So, asya ini han itsura. Pero ini, ginhatag na la ini ha iya. Adi kasi an original iton. Oo, siguro may kuan na yan, may nag-donate ha iya. Ayan. So, by the way, adi iton hiya, hi Efren. Diri hiya dati mag-billiards, ha? Siya niya. So, using a simple cart, an iya gingamit, filled with books, pens, and any other learning materials, he went to places kun diin an mga tawo diri used kumadto. Just like han ilarom han mga bridges, no? Iya iton ginkadto. And then, an mga kabataan, aada la ha harani han sementeryo, yan, iya gihapon iton gin-visit ngadto. And then, an mga sidewalks nga iya nakikita nga kabataan, and he began teaching them how to read, how to write, and how to hope again. And in 2009, no, adto nga iya quiet service nga ginihinimo, nga consistent la niya ginihimo, bisan waray hiya sahod, diri aada hiya han spotlight, di ba? She still consistently desire to do good adto nga bagay nga iya ginihinimo. And adto nga iya desire ha Cavite, you know what? Nag-spread hiya adto ha nearby communities. And in 2009, his work had already impacted thousands of children. Di ba? Grabe, kaupay han iya ginhimo, no? Ayan, so, at the same year, na-awardan hiya as the CNN Hero of, ayan. Asya iya na-receive nga award. Pero, the real story was not the award nga iya na-receive. It was the lives nga nabag-o because one man consistently choose to serve, choose to do hadto nga iya ginihinimo. Di ba, kaupay nga storya? Yan. So, same gihapon ha aton, no? So are doing the same as what Efren is doing or what Efren did, no? Nabulig ha aton families, or we are helping other families who are in need. Ginsi-share naton an kun ano an may-ada kita. Bisan igtitimo ta na la sana, ihahatag ta pa ha iba. Di ba? And we still choose to serve, even though inconvenient para ha aton. We still choose to say yes ha mga gini-entrust ni Lord, even though diri hiya favorable para ha aton. Di ba? Bugto, bear in mind that your work is not wasted. Diri iton sayang nga aton ginihinimo para kan Lord. So, same as an ginhimo ni Efren, no? Di man naton makita an immediate nga result. Di ba? We not always see immediate results, but every act of compassion is planting seeds. Nga kun diin, gina-allow naton hi Lord, di ba? Nga himuon ito nga seed into something nga greater, nga diri naton praise. Ayan. So again, hadto la hadto nga guti nga iya ginhimo. That is something nga seed allow hi Lord nga ito nga seed padakuon to the point nga unfold para ha aton. Yan, matalastas la anay. Ayan, so, again, diri man literal nga pushcart an aton dara-dara, no? Pushcart classroom. Pero what we have is the hope. Di ba? What we have is the hope that comes from the Lord. And this hope, deserve ini niya nga spread out. Deserve ini niya nga ma-share ha iba nga tawo. Di ba? In Galatians chapter 6, verse 9. Anay. Diri pa. Waray ko ngay-an nabutang. Isipan na la niyo, waray ta niyo makita. Ayan, so erase, erase. Ayan, so in Galatians, di ba, nasiring dito, "Let us not become weary in doing good, for at the proper time, we will reap the harvest if we do not give up." Ba, so, kung if you are doing something yana nga waray nakaka-notice ta imo, feeling mo sayang, di ba? Feeling mo diri nag-grow, keep going. Oh, keep going. What you are doing matters more than kung ano an imo naiisip regarding hit nga imo ginihinimo. Di ba? Yeah. As I told you earlier, no, siring ko ha iyo kanina, we are going to talk about this one character in the Bible nga same man niya ginhimo kan Efren. And ha iya life, we'll learn how to live a life nga nakaka-please ngada kan Lord. With our theme for tonight, siya na niya, a life that moves God's heart. And our passage is found in the book of Acts, chapter 9, verses 36 to 42. So, ako, an akon gingamit is NLT. Ayan. So, if you have your Bible with you, I encourage you to open your Bible in the book of Acts, and let us all together read the passage. Ayan. So, there was a believer in Joppa named Tabitha, which in Greek is Dorcas. She was always doing kind things for others and helping the poor. About this time, she became ill and died. Her body was washed for burial and laid in the upstairs room. But the believers had heard that Peter was nearby at Lydda, so they sent two men to beg him, "Please come as soon as possible." So Peter returned with them, and as soon as he arrived, they took him to the upstairs room. So the room was filled with widows who are weeping and showing him the coats and other clothes Dorcas had made for them. But Peter asked them all to leave the room. Then he knelt and prayed. Turning to the body, he said, "Get up, Tabitha." And she opened her eyes. When she saw Peter, she sat up. He gave her his hand and helped her up. Then he called in the widows and all the believers, and he presented her to them alive. The news spread through the whole town, and many believed in the Lord. Amen. May the Lord bless the reading of His word na. Yan. So, an aton passage yana aada ha Book of Acts. We all know nga ginsurat ini ni Doctor Luke, no? Same han author ha nagsurat han Gospel of Luke. And ini hiya nga book, ginsurat ini ni Luke para kan Theophilus. Yan. Theophilus meaning a friend of God or loved by God. So, this pertains sa mga Israelites, no? The apple in God's eyes. Sa Israelites, pero diri la hiya para han mga Israelites. It was also for all believers, especially an Gentile Christians during hiton nga early church. So, hini nga book, makikita naton kon paano nag-spread an word ni Lord after han resurrection and ascension ni Jesus Christ, no? And hini gihapon nga book, makikita naton or highlight didi an pag-work han Holy Spirit. An pag-work han Holy Spirit ha early Christians, ha early church, and an pag-transform niya han mga simple la nga believers into powerful witnesses. Ayan. So, before an aton passage, no, chapter 36, in the previous verses, especially ha verses 1 to 19, the church experienced a major turning point. Kay ano na-experience ini nira? Because this is the moment kon diin hi Saul, di ba, a known nga greatest persecutor han Christian time before, di ba, na-meet niya hi Lord. He was converted on his way to Damascus. Yan. And we all know nga hi Saul, nga dati nga great persecutor, he become Paul. And he become the bold preacher of Jesus Christ. That's why an church that time nag-start paka-experience han growth and strengthening. Because han mga ginhimo, an part han mga ginhimo ni Apostle Paul. And after the persecution nga nangyari, an previous chapter, di ba? Ako, chapter 9 kasi kita. During han chapter 8, this is the time kon diin grabe an persecution han mga believers. To the point nga na-stone to death hi Stephen. And after that, kamatay ni Stephen ha Jerusalem, an mga believers nag-spread out. Di ba? Nagbublag hira. An iba, basta nagbublag hira ha Judea and Samaria. Yan. So, ha iba-iba nga places, may-ada ha Lydda, may-ada ha Joppa, and other places in that region, ha Judea and Samaria. Ayan, and hiton nga time, no, ha chapter 9, verse 32, ini hi Peter, kumadto hiya ha Lida, town of Lida. Because gusto niya ig-visit an mga believers didto. Gusto niya ig-encourage an mga believers didto. Di ba, adto nga nag-spread out, an nagburublag tikang ha Jerusalem. Iya ginbisita, kay gusto niya ma-encourage, makumusta naman la. And han nakadto na hiya ha Lida, hi Peter, may-ada usa nga lame, usa nga paralyzed man, nga name is hi Aeneas. And then, iya ini gin-heal. Okay, nagkaada hin miracle hiton nga town, a town of Lida. Asya na, an iya, ito nga iya name, an name hiton nga tawo is hi Aeneas. Ayan. And after that is an aton na passage. Ha chapter 9, verse 36. Wherein, aadi na kita ha Joppa. Okay? Joppa. Diri ini an kanta, no? Ayan. So, we knew kun ano an nangyari. Di ba? Pagbasa naton han passage kanina, maaram kita han nangyari nga in the end, hi Dorcas, ginbuhi hiya ni Lord through han life ni Peter. Di ba? Pero, tonight, mga bugto, we are not just looking at what God did. Di ba? We are looking at the kind of life that moves God's heart. Kung kay ano nabuhi pa hi Dorcas. Ayan. So in verse 36, it says there that there was a believer in Joppa named Tabitha, which in Greek is Dorcas. So, i-relate ko la, no, an duha nga places, Joppa and an Lida, an na-mention ko kanina. Ini hiya, these are neighboring countries, no? A coastal plain ha Judea, nga hirani hiya ha Mediterranean Sea. Kun diin nag-perform hi Peter han mga miracles. So, an distance hini nga duha nga countries, adi nga may map. Yan, so, adi didi an Joppa, adi didi an Lida. Yan, so, an distance hiton nga countries, approximately, kuan niya, 11 miles. So, kun ha aton, mga 17 to 19 kilometers ita niya. Sugad hiton. And during han ira time, kun ira kuno ito lalakton, it will take 3 to 4 hours. And kun may motor na hira during that time, mga 20 to 30 minutes, maabot na hira didto. Pero since waray pa man hira mga Honda, Yamaha didto, hito nga times. So, naglakat talaga hi Peter. Waray hiya choice. So, it took him 3 to 4 hours para kumadto ha Joppa, tikang ha Lida. Ayan, so, ini nga Joppa, kilala ini hiya nga seaport of trade and travel. Ngan, this is also a coastal, kun diin nagkaada hin mga divine encounters sa mga characters ni Lord. Because, hini nga port, dida iton sumakay hi Jonah. Han time nga ginsugo hiya kumadto ha Nineveh. Pero an iya ginhimo, kumadto hiya Tarshish. Di ba? Opposite direction. Dida iton hiya. And an sunod naman nga nangyari is, an aton passage yana nga gab-i. Nga kun diin, gintagan niya hin life utro hi Dorcas. And dida gihapon nangyari hito nga place. An time kun diin ginruba ni Lord an boundaries han Jewish Gentiles. Meaning, that moment kasi, an word ni Lord, ha kuan la, ha Israel, ha mga Jewish people. Pero, ini nga place, dida nag-start nga an word ni Lord nag-spread gihapon ha mga Gentiles. Yan. That's why, memorable talaga ini nga kuan, ini nga seaport, no? So, di kita maaram kun ano an memories nga may-ada dida ha Pier Uno or Pier Dos. Di kita ito maaram, pero I know may-ada gihapon ito dida. Ano? Ayan, so, hin-o naman hi Dorcas or Tabitha? Ayan, so, an ngaran niya nga Tabitha, ha Aramaic ito niya nga language. And ha Greek, that is called Dorcas. Ayan, so, an pagbasa ko hini hiya, kasiring ko nga ini nga Dorcas, asya ini an aada dida. Di ba, may Dorcas dida? Ay, asya ba ini hiya? Kun kay ano nagkaada hira name nga Dorcas. Pero, ayan, di kita ito maaram. So, Ito nga duha nga names, an ira meaning iton is only one, which is gazelle. Maaram kamo hini kun ano ini hiya? That is a deer. A deer. Di ba kamo maaram han deer? Bugsok. Di ba? Di ba ginistorya ni Ate Erica han encounter? An bugsok ngan karabaw? Pero diri ini hiya adto nga bugsok nga nadakop, no? Iba ini hiya nga bugsok. Ayan, so, Tabitha and Dorcas, an meaning niya gazelle. And gazelle is known for beauty, grace, and an pagiging gentle. Di ba, an bugsok, alert gihapon niya, and known also for vitality. And of course, freedom. Kay free man gud an mga bugsok, no? Waray pa man kita nakakita hin nag-alaga hin bugsok siguro. Ayan, so, what does it mean, no? Ano ba an ginmi-mean han iya? Oh, by the way, kay ano duha? Kay ano duha niya ngaran? Ayan, so first is, she lived in a bilingual multicultural society. Since kilala hiya nga port, no? Ngan trade and travel, ito nga ira place. So, damo an na-visit ngada. And, ngan, ayan, she lived in a bilingual multicultural society. Kilala gihapon hiya in both Jewish and a Greek nga mga tawo. That's why may-ada hiya translation han iya ngaran. So, ano imo daw la ngaran? Ano daw la an kuan, translation? Superman? Ayan, so, ano an ginpo-portray hini ha aton church, no? The church is becoming multicultural and multilingual. And the faith in Christ is crossing cultural boundaries. Meaning, waray na hi Lord ginpipili. Di ba? Di ba? That time, limited la para ha Jewish people, pero hini nga place, dida nagkaada hin chance nga pati an Gentile nation maka-receive han word ni Lord. So, same also ha aton, no? We all know nga hini nga church, waray kita ginpipili, di ba? Despite han imo past, regardless han imo culture, regardless han imo language, kon iba man an imo language, han imo color, para kan Lord, mamahalin kita maging sino ka man. Di ba? O, basta ito maupay kon hi Lord an magyayakan. Di ba? Ayan, so, pwede kita dumaop ngada kan Lord despite han aton background and worship the Lord. Ayan, so, she is also a believer in Joppa. Ayan, so, waray hiya trabaho, waray hiya trabaho nga, like, teacher ba hiya or ano. Waray, simple la hiya. An ginsiring la ha Bible, she worked her work as a ministry of service and charity. Meaning, full-time, full-time hiya ha service sa church. Ayan, so, ano iya la ginhihimo? Nagtatahi hiya hin mga garments, mga bado, an ginhatag niya ha mga widows and ha mga poor. And also, she used to help the needy, gabulig hiya, and she used to serve people ha ira church hiton nga place. Yan. So, what she was known for, ini hi Dorcas. Yan. So, nasiring didi, there was a believer in Joppa named Tabitha, which in Greek is Dorcas. She was always doing kind things. She was always doing kind things for others and helping the poor. So, meaning, she was known for her compassion ha mga tawo nga nangangailangan. Yan. And this leads us to our first point for tonight, no? God is pleased with a life of compassion. Yan. So, hi Dorcas in the passage, no? By the way, hi Dorcas, once la ini hiya nag-appear ha Bible. And didi la ini hiya nga passage. So, she was not standing before crowds, no? Kon makikita naton, waray hiya mag-perform hin any miracles. He was not healing the sick. And waray hiya mag-cast out hin any demons. Ano niya living? She was simply quietly serving God out han iya compassion. Yan. So, kilala hiya, no? Diri hiya kilala nga nagpi-preach or leader han any ministry or kon ano man, no? Public leadership. Pero for something deeply valuable in God's eyes, known hiya. And she is known hiton nga life of kindness and service. She is known, she was known hiton iya compassion. So, diri hiya defined, Tabitha was not defined han iya position, kundi he was defined through han iya compassion. Ayan. So, what does it mean, mga bugto? Ha aton, it's not necessary to do big things to please God. I'm not saying nga diri kita maghihimo han mga dagko nga bagay para kan Lord. Pero, kon gusto la naton ig-please hi Lord, small things matters gihapon ngada kan Lord. No? Just like Dorcas, an iya small acts already matters to God. Nakaka-please na hiya ngada kan Lord. That's why, I just want to remind every one of us, no? Let us not belittle ourselves. No? Sometimes, kasi naiisip naton nga, "I am just this." O, English. Siring ko la ito. "I cannot do that." Siring ka man ito. Di ba? Pero balita, o, the truth is, danay, iniisip naton nga, we don't have any skills, we don't have any talents, no? We don't have any ability. Pero bugto, listen carefully. God did not create anyone empty. Amen? Ayan. So, hi Lord, waray hiya favoritism. Diri nga masiring la, "Okay, kay babayi ka, tatagan ko ikaw talent. Okay, kon lalaki ka, tatagan ko ikaw talent." Waray. Waray pabor-pabor ngada kan Lord, no? In the book of Acts, chapter 10, verse 34, nasiring didto hi Peter, "I see very clearly that God shows no favoritism." So meaning, equal kita tanan nga gin-create ni Lord. We are fearfully and wonderfully made by God. Di ba, Psalms? And with that, pakisiring han imo bugto nga there's something special ha imo. Ayan. Diri hiya special child, ha? Special child nga gindadaot. Di ba? Ayan. So, we all know that our God is a loving God, no? And diri ni Lord igwi-withhold an something. Okay na? Okay, okay na, okay na. Ayan, so, ayan, so, hi Lord, loving God. Diri ni Lord igki-keep an mga bagay nga makakaupay para ha aton. Di ba? That's why, iwasan na natin ang mga katagang, "Asya man la ak hini." Di ba? Kundi, balyuan naton, "Tungod kan Lord, asya na ako hini." Di ba? Ayan, so, asya dapat ito naton kuan, pangontrahan kaaway. Ayan, diri mga kwintas. Ayan, so, you know what? The problem talaga is not lack of ability. It is lack of surrender ngada kan Lord. Di ba? So remember, God enables the willing and the available. As long as maging available la kita ngada kan Lord, yan, gagamiton nga gagamiton kita. Yan. So, let's not aim for what is big, kun diin, at the end, burden man la ngay-an an mahihatag ha aton, no? So, let's start with what we have. Kun ano an may-ada kay yana, dida pag-start. Do not aim han mga bagay nga waray kita. Di ba? Ayan, so do what you can and offer it with all your heart ngada kan Lord. Anyways, God is not asking you or God is not asking us to start big. He is asking us to start faithful. Di ba? Faithful han mga bagay nga may-ada la kita. Yan. So, an life ni Dorcas, no, she might not doing great things para ha mata han iba nga tawo. But God, but para kan Lord, no, great things na adto nga iya ginhimo. So, what she has is faithfulness and consistency. So, as you can see, she was always doing kind things for others and helping others. Take note with the word always. Yan. So, in a world that celebrates visibility, God values faithfulness. Di ba? Diri hi Lord nagkikita han mga nakikita la han tawo, kundi mas deeper, di ba? An ginkikita ni Lord is an mga faithful, an faithfulness han usa nga tawo. So, hi Dorcas, she was faithful in the Lord. And maaram kita nga she is compassionate in the way that she lived. Yan. So, Again, kon mapansin naton, she was always doing adto nga bagay nga used niya himuon. So that phrase, "always doing," shows consistency, not occasional goodness, no? Take note, always, no? Not sometimes, not when convenient para ha aton, not when she feels gusto niya himuon adto nga bagay, but always. Di ba? Maaram kita nga may kalugaringon nga life hi Dorcas. Pero, ayan, since gin-commit niya ito ngada kan Lord, she always did an mga bagay nga ginhihimo niya nga nakaka-please ngada kan Lord. So, compassion was not her activity. It was her lifestyle. Di ba? Kunta, an pagiging compassionate naton, diri la, kuan, diri la parong-parong, di ba? Diri la seasonal, kundi lifestyle dapat hiya naton. Yan. So, other than that, compassion does not depend on people. Because sometimes, no, we are like that. Nga, okay la kita, we do good ha iba nga tawo kapag okay kita. Pero, umabot na ngani mga moments nga we're not okay, we stop doing things nga malilipay hi Lord, no? We start helping them, we start praying for them, and we stop caring for them. So, kita, danay kita an tawo nga nagbe-base kita han circumstances. Nagbe-base an aton compassion han mga nangyayari. Di ba? Pero, that is not the kind of compassion, no? Nga nagtitikang ngada kan Lord. Because true compassion is not based on emotion. It is based on conviction ni Lord. Amen? So, no matter how people respond to us, no? We continue what God has called us to do. Padayon la kita kon diin kita gintawag ni Lord. Ay, bisan diri sang-ayon an mga tawo nga nakapaligid ha aton, as long as this is what you are called for ni Lord, padayon la. Let us continue an mga bagay nga nakaka-please ngada kan Lord. So, indeed, no, an life talaga ni Dorcas, nakaka-please talaga hiya ngada kan Lord. And masisiring naton nga, truly, she was a disciple of God. Di ba? Kay makikita naton nga, an pagiging compassionate kasi, an compassion is the key attribute of God. Character ini ni Lord. God is compassionate. That's why ha Matthew chapter 14, verse 14, nasiring didto, "He had compassion on them, and He healed their sick." Di ba? Nagkaada hi Lord hin compassion ha ira. And ano naging respond ni Lord? It leads to healing. Di ba? It leads to feeding a thousands of people. It leads to caring han mga tawo nga broken. Di ba? So, kita, di ba, as believers, we are also called to be compassionate ha aton mga kabugtoan and towards other people. Di ba? The question is, are we a child of God? Amen? Asya iton pakiana. Then if yes, then this is what God is telling us. In Colossians chapter 3, verse 12, it says there, "Clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience." Clothe yourselves with compassion. Meaning, compassion is optional. Di ba? Ha mga na-follow, ha mga believers ni Lord, diri optional an pagiging compassionate. It is a mark of a Christ-like life. Ayan. So, in 1 John chapter 3, verse 18, nasiring didto, "Dear children, let's not merely say that we love each other. Let us show the truth by our actions." So, God does not measure love by what we feel. Kundi in-measure ni Lord an love by what we do. Di ba? Diri pwede nga masiring la kita nga, "Sige la, love ko man ini nga akon bugto." Pero in your action, Diri ngay-an love an ginpapakita. Di ba? Masiring kita nga, "Okay, I care for the church. I care han amon cell group, han amon network." Pero, ano nangyayari? Di ba? Love ba ang nakikita talaga? O there's something happening nga diri man talaga love? Amen? Ayan. So, we must be very careful, no? Hiton nga mga bagay. That is why compassion is a love that moves. Diri la hiya an ginyayakan, kundi aton gihapon hiya gin-live out. So, how do we live like this, no? Paano ba ini naton mali-live out? So, mga simple lang nga bagay. Pag-serve, bisan waray nakita, no? We continue to serve in our private times ngada kan Lord. We continue to help other people, bisan inconvenient hiya para ha aton. And we still choose to love, even though diri hiya nare-reciprocate. Di ba? Yan. So, how about us, mga bugto? Yan. If your life were examined today, would people see compassion or just confession? Ano ba an makikita? Kon i-examine naton aton life, if we are to evaluate our lives, no? Compassion ba an makikita nira ha aton or merely confession la hiya? Aton la hiya ginyayakan, pero diri naton gin-live out. You know what? In the eyes of God, a life that moves His heart is a life of compassion. Ayan. So in the next verses, siring didi. About this time, she became ill and died. The room was filled with widows who were weeping and showing him the coats and other clothes Dorcas had made for them. Ayan. And this leads us to our second point. God is pleased with a life that impacts others. Ayan. In verse 39, siring didi. The room was filled with those who were weeping and showing him the coats and other clothes Dorcas had made for them. So now, notice this one, no? Hi Tabitha or hi Dorcas, she lived a life of compassion, no? But just like anyone else, naka-face la gihapon hiya hin trials. No? Nagkasakit la gihapon hiya, and to the point nga namatay hiya. You know what? This reminds us only that being faithful to God does not exempt us from hardship. May mga times kasi nga feeling naton, the moment nga mag-serve kita ngada kan Lord, okay na. Waray na kita ma-face nga mga problema. Di ba? Ibi-bless na kita ni Lord from time to time. Waray na kita aagian nga persecution. Bugto, remember, even godly, compassionate woman like Dorcas, nag-agi hini nga suffering. No? In Romans, nasiring didi, "Since we are His children, we'll possess the blessing He keeps for His people, and we'll also possess with Christ what God has kept for Him. For if we share Christ's suffering, we will also share His glory." And so, as believer and follower of Christ, no, we must share Christ's suffering for us to also share His glory. It's a must. It's a must. Maliban na la kon di ka na mag-follow ngada kan Lord. Ayan, so, han namatay hi Tabitha or hi Dorcas, no, something powerful happened. An mga widows, waray hira nag-create hin mga messages. Di ba, pag namamatay, an mga ginhihimo, may mga messages iton. Grabe, maupay ini hiya nga tawo, sugad ini hiya nga tawo. Tas may mga pa-program pa iton pag namamatay. May mga palabas, di ba? Baga, ibabalik an imo life. Waray hira nag-organize program, waray hira naghimo speeches. Ano man it mga speech nga ira pwede mahimo? Kundi, ano nira ginhimo? They brought evidence. Yan, asya nira ginpakita. Di ba? The room was filled with widows, showing him the coats and other clothes nga ginhimo ni Dorcas para ha ira. Yan. Ayan, ginpakita la nira an ebidensya. nga asya ini an naging impact ni Dorcas ha amon. Di ba? An garments nga personally niya gin-prepared. Okay, guti ka, adi imo. Dako ka, ya, himuan ko ikaw hini. Ayan. So, asya iton ginhimo ni Dorcas, no? Think about that. Waray hira magsiring nga, okay, she's kind, gwapo ini hiya, mayaman ini hiya, ba, kun ano pa man ito nga physical nga description nga pwede naton maisip, ha? Kundi, nasiring hira, "Look, this is what she did for me." Oh, ira ginfi-flex kan Peter. Pag-abot ni Peter, ngada. Yan. Her life left a visible impact. Kumbaga, diri naton masisiring nga asya ini akon naging impact. Kundi, makikita talaga. Okay? Diri la hiya masisiring nga, han akon time, han akon nagli-lead hito nga ministry, grabe, gud man an amon nahimo hiton. Kumbaga, you are, kuan, buhating your own bangko. Di ba? Kundi, let the other people speak kun ano talaga an imo naging impact ha iba nga tawo. Ayan. So, your life will always leave something behind. May-ada ta, asya talaga ito niya. Nga after mamatay, may-ada ka talaga mabibilin. Hindi kita maaram kun utang or ano man ito niya. Di ba? Ayan. So, pero hi Dorcas, han kamatay niya, grabe an iya bilin, no? Grabe. Grabe an iya impact. Pero kita, ayaw na kita paghulat nga mamatay pa kita. San-o kita maka-impact ha iba nga tawo? San-o kita makabulig pag-change han lives han iba nga tawo? Ayan. So, question is, what will people hold when you're gone? Di ba? Ano kaya nira igi-keep? Igi-keep ba nira an mga memories san imo pagiging kind? Or mag-struggle hira pag-alala kun ano an imo mga nahimo? Di ba? Ano daw la adto? Nag-inano daw la adto hiya? Di ba? So, it's between, aada la ito hiya dida. Either maaalala nira nga, grabe han mga times nga waray talaga kami panbayad boarding house, hiya ini nagbayad, di ba? Mga sugad hito nga mga moments. Compare han, daw naging ka-boardmate man kami hini, pero baga-baga man la ini han hangin. Waray la nangyari, di ba? So, let us evaluate ourselves. Ayan. So, ha life kasi ni Dorcas, no? It was, diri hiya gud kilala ha damo nga tawo, no? Pero, kuan talaga hiya, damang-dama talaga hiya, no? Diri man hiya known han many people, pero an iya life, it was felt han mga tawo nga nakapalibot ngada ha iya. Yan, so, you know, hi Dorcas, waray niya ig-try nga makita or mapansin han iba nga tawo. She was not trying to be recognized, no? But her life became undeniable evidence. Kay tungod han iya pag-live para ha iba nga tawo. Ayan. So, this is where many people miss today, mga bugto. Asya ini an aton nami-miss yana. Nga, we want recognition, gusto naton makilala kita, di ba? Gusto naton nga makikita nga nakaka-influence kita. We want platform. Like, gusto ko, aada ako hito nga stage. Gusto ko, naka-attend ako hito nga stick. Di ba? Gusto ko, katin ko an map. Di ba? Mga sugad ba hiton nga gusto naton? Pero, we ignore han mga gudti-gudti nga bagay. An mga basic nga mga bagay, no? Like, an pagiging kind daily. Ha? Dati ka man ngani maggitara, pero pag nagawas ka ha church, iba man ngay-an an imo life. Ito na lang sidngon kay masakit. Di ba? Pero maaram na kamo hiton. Yeah. Di ba? You know, kun ano an akon ginpo-point. I hope nga maaram kita hiton, no? Nga, an aton talaga dapat pagiging compassionate, diri la ha church. Di ba? Kundi, bisan ngain man kita igbutang ni Lord. Di ba? Ayan. So, bisan mga gudti-gudti nga bagay. Pagkita mo nga basura, tapos naisip mo, "Gin-serve ba ako?" Sinisip mo kung pupuruton mo ba or diri. Tas waray mo na la puruta kay diri ka man gin-serve. Di ba? Mga sugad ba ito? Mga small things nga pwede naton mahimo, mga simple acts of service. Like, Nakita mo nga may naaro tubig, tapos waray may nakakakita, tapos, wala. Nagpinangita ka la, "Hin-o daw la an gin-serve didi?" Di ba, mga sugad ba iton? Kita mo di, tumba na an gitara. So, ay, pabay-an mo la, kay gin-serve baya ako. Diri baya ako music team. Di baya ako part han music team, di ba? Those small acts are the very things that build lasting impact. Di ba? Di pa daw an mga dagko nga bagay. Di ba? Nakahimo ka hin kalsada, nagpahimo ka hin project kalsada, diri iton dako gud an impact. Unlike han, you are consistently doing kindness ha mga bugto nimo. Di ba? You always give time kapag kailangan nira time. Kukumusta mo hira from time to time. Asya iton mga good thing nga bagay an nagki-create hin dagko nga impact ha aton life. Di ba? In Galatians chapter 6, nasiring didi, "Let's not get tired of doing what is good. Whenever we have the opportunity, we should do good to everyone." Kapag may opportunity, ayaw na pagsayanga, himoa na iton nga ginpapahimo ni Lord para ha iba nga tawo. Yan. Pero, let's be honest, no? Diri, I'm not sugarcoating, no? An mga untruth nga, an paghimo talaga han mga good things, diri talaga hiya masayon. Diri ako maaram kon hin-o didi nasasayonan, no? Kay easy la ini. Hatag pasahe, parasahe, okay la ini. Hatag iparalit mineral, okay la ini. Di ba? Sometimes, naguguol kita gihapon. Di ba? Sometimes, nafe-feel naton nga, "Waray, di man ako ini na-appreciate." Di ba? I-stop ko na daw la ini nga akon ginhihimo. And sometimes, nafe-feel naton nga an aton ginhihinimo, waray may nababag-o. Like, pirmi naman la ako nagmiminap didi kada kuan, kada Wednesday and Saturday. Or, pirmi naman la ako naadi nagpipinan-congratulations sa portahan. "Welcome, you're welcome." Kumbaga, parang naiisip mo nga, "Kumusta na? May changes pa ba? May pagbabag-o pa ba?" Di ba? Pero you know what? Kon ano ginsisiring ni Lord? Nasiring ni Lord, "Do not stop." Ayaw pag-stop. You know why? Because impact is not always immediate. Di ba? But it is always meaningful. An impact naton ha tawo, diri hiya agad-agad nga nakaka-create kita hin impact. May mga times ngani nga parang nakikita mo imo self nga, bagan, waray naman ako purpose, mga sugad ba iton. Pero, pakaistorya mo ha imo bugto, nasiring mo, "Grabe talaga nimo life, na-amaze talaga ako. Grabe ka magkuan." Di ba? Di naton nare-realize danay nga may naki-create na kita nga impact ha lives han iba nga tawo. Di ba? So, ayaw kita pagsuko. Okay? Do not stop. Di ba? Diri man agad-agad an result, an aton nagiging impact, pero it is always meaningful. Waray sayang ngada kan Lord. Amen? So, ayan, siring ko pa ngani, ayaw na naton paghulata nga mamatay kita para, ayan, makakuan kita iba nga tawo. Ayan, so, impact is not always preaching in front. Diri hiya an may dako kang ministry or you are doing something nga mapapansin ka talaga han tawo, no? So sometimes, an impact is just, an mabulig ka la imo sangkay. Yan. Bulig ka hiya pagtutdo kay diri niya naintindihan an 1 plus 1, tutdoan mo hiya. That will create impact ha usa nga tawo. Grabe, an 1 plus 1, di gud man ako ini maaram, pero pagtutdo niya, nabaro na talaga ako. Di ba? Yan. So, an paghatag hin food ha mga gingugutom, nakaka-create iton dako nga impact. Kay ano, an imo nga gintagan, matutumba na. Grabe talaga. Nakurog na talaga kadto, tapos gintagan ako niya immediate, no? Ayan, so, adi na an akon ginsiring kanina. Naurhi na hiya. Ayan, so, let me ask you. Hin-o ba an mas better na ha imo kay tungod aada ka, na-exist ka ha iya life? Hin-o ba an grateful nga nakilala ka? Di ba? Hin-o ba an na-encourage kay tungod nga aada ka? Not because nga gin-encourage mo hiya, kundi because of the way you live. Di ba? Nga na-encourage hira. Kun may-ada bugto, praise God. Ano? Praise God. Because the truth is, a Christian life is not self-centered. It is others-centered. Since kun ano an aton ginhihimo ha iba nga tawo, ginhihimo naton hiya ngada kan Lord. Yan, so, a Christian life must be others-centered. And one day, you know what? Our lives will be remembered. Depende na la kun ano an ira maaalala ha aton, no? And when that time comes, no? Ano kaya an maipapakita nga ebidensya han iba nga tawo tungod han life naton? Di ba? Han nabubuhi pa kita. Masiring ba hira nga, siya la iton mga physical, talented ito hiya, dati kumanta, mayaman iton hiya. Di ba? Sana. Yan, mayaman, mabusag, taas, tall, dark, and handy. Yan, yan. So, yan, di kita maaram. Di kita maaram kun ano an maipapakita nga ebidensya pag mawara kita. Oh. And or, masisiring nira nga, "Grabe talaga ini nga tawo, asa bumulig talaga ha akon." Di ba? Yan. So, impact is not built in extraordinary moments, no? It is built in ordinary, everyday choices. Ayun. Bisan small acts nga aton ginhihimo, again, nagma-matter ngada kan Lord. Ayan. So, hain na kita. Yan. Take note, a life that moves God's heart is not just a life that feels, but a life that impacts others. Yan. Again, an nakakag-move han heart ni Lord is an life of compassion. And next is a life that impacts others. In verse 40, nasiring didi, "But Peter asked them all to leave the room. Then he knelt and prayed." So, our point number 3, God is pleased with dependence on Him, not on ourselves. Ayan. So, adi na kita han very important moment hini nga aton story, no? Wherein, namatay hi Dorcas, ngan grabe an pagnguynguy, grabe an panangis han mga tawo nga iya nabuligan, han widows and the poor. Di ba? And the situation may look final. Like, tapos na, maray na, the end na. Di ba? Pero kun aton mano-notice, no? Kun ano an ginhimo ni Peter, waray hiya nag-apura. Waray hiya nag-rely ha iya experience nga, okay na, tikang pa la ako ha Lida, nakagkuan pa la ako didto hin miracle, nakaghimo. So, ini, kaya ko ini dayon. Di ba? Waray niya, pagsaka niya ngadto, waray niya siring dayon, "Dorcas, mata!" So, waray. Ano niya ginhimo? Di ba? He knelt and prayed. Kun makikita naton didi. He knelt and prayed ngada kan Lord. Grabe talaga an iya pag-depend ngada kan God, no? Ini nga response ni Peter, hini nga verse, no? It will teach us something powerful. Nga maiisip naton nga, okay, the situation is beyond me, pero it is not beyond God. Kumbaga, diri ko ini hiya kaya, pero I know nga hi Lord, kaya ini niya. So, an iya ginhimo, before hiya magyakan hin anything, before niya may himuon, di ba? He first went into dependence ngada kan Lord. So, asya ini an mga bagay nga kun diin damo an mga Kristiyano nga nag-struggle yana, no? Nga kapag nakaka-face kita hin problema, an aton dayon nagiging reaction is, "Ano ba an akon pwede himuon? Ano kaya an akon himuon? Paano ko daw la ini hiya mafi-fix? Paano ko daw la ini hiya maso-solve?" Di ba? Hin-o daw la an makakabulig ha aton? Pero hi Peter, he showed us different way. Yeah. Before human effort, seek divine direction first. Amen? Because true strength comes from dependence on God. So, John chapter 15, verse 5, it says there, "For apart from me, you can do nothing." So, without God, an aton effort, sayang la ito niya. Maguguol la kita, we'll just be exhausted. Ngan waray la. Di ba? An aton strength, knowing nga limited la hiya, maguguol nga maguguol la kita. An aton mga himuon nga decision kapag waray hi Lord, mako-confuse la kita. The turnout is, mapapahirayo la kita ngada kan Lord, makakasakit la kita ha iba nga tawo. Di ba? Pero with God, an sa tingin mo weakness naton, sa tingin naton weakness naton, kapag igdaop naton hiya ngada kan Lord, that will become our strength. Amen? An nakaka-confuse sa aton, the moment nga we include God hiton nga situation, magkakaada ito hin clarity because aada an word ni Lord. And even an mga ordinary efforts or acts nga aton ginhihimo, it becomes powerful. It becomes impactful ha iba nga tawo. Because true, ayan, true power is not independence. It is dependence on God. So, may mga times nga naisip naton, "Ay, kaya ko man ini." So, an ginhihimo naton, hindi na kita na-consult ngada kan Lord. Pero, an ungod nga power, bugto, diri an kaya mo, kundi an nakaya mo kay tungod nag-depend ka ngada kan Lord. Amen? Yan. Imagine may cellphone kita, no? May cellphone kita. Tapos, ayun, nag-scroll kita, kinita videos, TikTok, nag-post ha Insta, et cetera, et cetera. Pero waray naton niya ig-charge, no? So, eventually, anong mangyayari? Masha-shutdown niya, di ba? Ma-shutdown. And, han ka-shutdown niya, gingamit la gihapon niya naton. Pero nothing happens. Kay ano? It's because diri hiya connected han power source. Same gihapon ha aton. Di ba? Danay, we are busy. Busy pag-journal. Di ba? Busy pagbinasa han Bible. Active kita. Moving, nag-evangelize, et cetera, et cetera. Nagsi-serve kita ngada kan Lord. Grabe, perfect attendance, but disconnected from God. Di ba? Sometimes, we look active, but we are spiritually disconnected. And nakaka-sad la ito niya, no? So, Peter shows us something important. That power does not come from activity. It comes from connection. So, be balanced, no? Diri hiya always, medyo, kadto church, masimba, ma-midweek, ma-SOL, ma-post encounter, et cetera. Pero, an imo nga, an aton nga in personal time, napapabayaan na hiya naton. Di ba? So, let us just be balanced. Power comes from being connected to God. So, before ni Peter pabuhaton hi Dorcas, nag-pray la anay hiya. Because he admits that, "Lord, an akon words diri ini hiya enough." Di ba? Diri ko ini kaya using my own strength and ability. Ikaw la ini, Lord, an makakaghatag ha iya life. That's why, an iya ginhimo, nag-pray talaga hiya ngada kan Lord. If you encounter already han story ha Mark chapter 5, no? Verse 41. This is the passage kon diin han hi Lord tikang hiya ha Capernaum, pas pagtabok niya ha, pag-across niya ha Sea of Galilee, may-ada dumaop ha iya nga usa nga synagogue leader. An ngaran niya hi Jairus. Na, I know, I hope familiar kamo hini, no? And then, grabe, she fell at Jesus' feet and nag-ask hiya kan Lord nga, "Lord, please come." Yeah. And an imo kamot igkada han akon anak para mabuhi hiya. Kay an iya kasi daughter, mamamatay na that time. And then, umupod hi Lord. And on the way, dida nangyari an healing han 12 years na nga bleeding woman. Di ba? Dida nangyari. And after that, umabot an iya messengers. Nasiring nga, "An imo kuno daughter patay na." So, Ayaw na pagsinamuka naton an teacher nga pakadtoon ha iyo. Kay waray na hiya. Pero anong siring ni Lord? Anong siring ni Jesus? Nasiring hiya, "Don't be afraid. Just believe." Nasiring hiya kan Jairus. And pag-abot niya ngadto kan Jairus, ano ba niya ginsiring? Nasiring hi Jesus, pag-abot niya ngadto han anak ni Jairus. Sige daw, basaha daw. Ano, di? Ayun, bisan ano, basta an ginsiring ni Jesus. Di ko na yayaknon. Basaha na la niya. Ayan, so hi Jesus ito na an nagyakan. And that means, "Little girl, get up." Di ba? Asya iton siring ni Jesus. And ano nangyari? Nabuhi adto nga iya anak. Di ba? Ngan ha aton naman passage yana, nasiring hi Peter, turning to the body, he said, "Get up, Tabitha." And ha iba nga translation, nasiring didto, "Tabitha, get up." Kanina, ano to? Taleta. Talita. Di ba? Kumbaga, you know what? This is not a coincidence, no? Nga ha Book of Mark, ginhimo hiya ni Jesus, and ha Book of Acts, hi Peter naman. This only shows nga hi Peter talaga, diri hiya nag-act on his own. Di ba? Peter is not acting on his own authority. Di ba? He is operating independence to God. Grabe talaga niya pag-depend ngada kan Lord. That's why God enables him nga himuon gihapon an the same miracle nga ginhimo ni Jesus Christ. Amen? The same power of Jesus is now working ha life ni Peter. But take note, bugto. It only flows through dependence ngada kan Lord. Di ba, bahin sumiring ka liwat nga, pag may namatay didto ha iyo barangay, say, "Sino ini?" Say mo liwat. Di ba? Parang you are claiming nga grabe talaga an aton dependence ngada kan Lord. Di ba? Malay niyo, mabuhi. Ayan, so, yan. Ha aton life, no, before we make decisions, before we enter into relationships, before kita magplano kung ano man ito nga plano nga gusto naton, and before naton ig-face an mga challenges that we have, try to ask ourselves, "Gin-pray ko ba ini ngada kan Lord? Gin-seek ko ba hi God ini nga akon mga decisions? Am I depending to God, not to myself?" Because the danger is, adi an danger. Confidence without dependence leads to spiritual failure. Di ba? Kung feeling mo kaya mo, pero waray mo nga ig-consult ngada kan Lord. Ayan. So, either mahirayo ka ngada kan Lord, makasakit ka han iba nga tawo, or masaktan mo an imo kalugaringon. That's why, ayaw naton ig-allow nga an confidence, balyuan niya an pagiging dependent naton ngada kan Lord. Di ba? Kumbaga, always talaga i-remind naton an aton self nga, "I can do nothing apart from the Lord. That's why I must depend ngada kan Lord." Di ba? So, bahin feeling naton, baltok kita ura-ura. Bahin feeling naton, grabe naton talent, damo. 3 in 1, 4 in 1, 5 in 1. Dati maggitara, tanan-tanan na la, di ba? Kon ha experience, grabe, 45 na gud tak edad, experience la ngani. Di ba? Bahin naiisip ito naton. Pero without God, we will still miss direction. So, diri kita aada han will ni Lord. That's why it is important nga in everything, no, we must pause for a while, take a moment to think before kita mag-react han anger, kon gin-iisgan kita, ayaw dayon pagpaturapak la baton-baton. Pause anay kadali. Ano ba an hihimuon ni Lord kon ha iya ini ginhihimo, di ba? Praying before responding to messages. Kon ginmumulay ka na, in-chat ka na, mag-aano ka ba? Pause anay. Pray anay ngada kan Lord. Di ba? Ask God. Kapag naghimo kita hin mga decisions, mga big decisions or even small decisions, we must always seek God, no? Yan. Not just calling God kapag, aray na, nasaktan na kita. Di ba? Most of the time kasi, nga, ayun, nadaop la kita ngada kan Lord kapag nasaktan na kita. Di ba? Masiring hi Lord, tuyo daw la. Malitaw, diri ito sugad hi Lord, no? Diri sugad hi Lord. Ayan, so, my point is to involve God in everything aton ginhihimo. Ayan. So, God is not impressed with independence. He is pleased with dependence. So, gusto talaga ni Lord an may humble nga kasingkasing. Ayan. So, a life that moves God's heart is not the life that depends on self, but the life that depends fully on Him. Ayan. So, last verse na kita, no? Verse 42, the news spread through the whole town and many believed in the Lord. Praise God. Ayan. So, point number 4, God uses lives that point others to Him. Madali na la, mga point, napulo gad la daw gini nga point. Nga points. Ati na la, oo. Ayan, so, this is, balitaw, this is our last point, no? God uses lives that point others to Him. So, ha aton passage yana, we come now to the result han mga nangyari. Namatay na hi Tabitha, tapos nabuhi. Then, na-amaze an mga tawo. And then, an story nag-spread. Asya ini an maupay nga igtsismis. Di ba? Nga, grabe, nabuhi ni Jesus. Nabuhi ni Peter ini nga kuan, ini nga tawo. Di ba? Yan. Pero, bugto, bay naisip naton nga, okay, na-accomplish na an goal ni Lord. Pero, miracle was not the final goal. Salvation was. An original plan talaga ni Lord, diri la para buhion hi Dorcas para maipakita an power ni Lord. Kundi, ginbuhi niya hi Tabitha or hi Dorcas para an mga tawo nga nakakita, naka-witness, and makakabati hadto nga nangyari, mas madaop pa ngada kan Lord. Amen? Ha Matthew, nasiring didi, "Let your good deeds shine out for all to see, so that everyone will praise your heavenly Father." So, always igpo-point naton ngada kan Lord. So, our life is not the light. Our life is a reflection of the light. Kumbaga, vessel la kita nga gingagamit ni Lord. So, we are not meant nga maging center han aton mga ginhihimo. We are not meant nga, "Okay, it's because of me kung kay ano nangyari ini hiya." Di ba? We must not be the final focus. Kundi, we are meant to point people to God. Di ba? Always point people ngada kan Lord. Just like an mirror, di ba? An mirror, waray it hiya kalugaringon nga light. Na-reflects la. Pag may natama iya, na-reflects. Di ba? Yan. So, sugad dapat an aton life. Ayan, kon feeling mo, church member ka la, no? Waray ka ministry and all. Diri ka pastor, diri ka leader. Pero you are the one nga grabe kapag may sapit ka, pinakaistoryahan mo. Grabe nimo pag-entertain. An mga nangangailangan, you offer help. Tapos nagpipinan-message ka, bisan di mo kilala. Pero mga encouragement. Di ba? You know what? The Lord loves you. Oh, message mo na. Kumbaga, an GM before, siya na an ginhihimo mo yana, pero messenger ka na. Di ba? And unknowingly, people start coming to church because han imo life, no? And may nag-ask na ha imo, "Kay ano kakaiba an imo mga responses?" And that opens the opportunity para makag-share kita ngada kan Lord. Di ba ako na-amaze la ako, na-amaze ako, no? Praise God. Kay ha aton church, may-ada didi some members nga kumadi, diri tungod nga gin-invite hira, kundi nakita la nira an live. Tapos kumadi la talaga hira. Di ba? So, that only means nga an aton talaga church nagiging light hiya. Ayan. So, glory to God iton, no? Ayan. So, God does not only use preachers. Remind naton an aton kalugaringon. God uses people who reflects Him. Anyone nga nagpapagamit ngada kan Lord, no? Yan, gagamiton ngan gagamiton kamo ni Lord. The goal is not attention, it is transformation. So, an nangyari, the news spread through the whole town and many believed in the Lord. So, it was not about Tabitha, diri about kan Dorcas, not about Peter, it was about the Lord. And that is the result of a life that points to God. Ayan, so ha aton workplace, no? Ha aton school as a student, ha aton family, when people see our lives, do they see patience or pride? Ano ba nira nakikita? Is it kindness or bitterness? Ano ba nira nakikita? Is it Jesus Christ or an aton la personality? Grabe, makatarawa ka, kingkoy ka, pero diri nakikita ha imo ni Lord. Napapalipay mo an iba nga tawo, pero you are not pointing it to the Lord. Di ba? You know what? Every day, without realizing it, no, our life preaching something. Depende na la ito kon ano ba an aton ginpi-preach. Ayan. So, many people want a powerful testimony, Lord. Tagan mo akon testimony nga grabe, mabug-at. Tagan kita hin ministry, no? Gingamit kita ni Lord, asya an aton gusto nga gamiton kita ni Lord. Pero asya ngani iton, nangangalimot na kita pag-smile. Grabe na yung pagpinaniguro, paghinugas didto, pero kuan ka na ngayan, nagugul-an, aringit ka na ngayan. Di ba? So, ayaw la kita kangalimot han mga gudti-gudti nga bagay. Small obedience matters to God. Bear in mind, bugto, that God builds influence through faithfulness, not fame. Okay? An mga faithful nga butang nga aton ginhihimo, an mga bagay nga ginhihimo nga nagiging faithful kita, ipadayon la iton naton. Because when your life points to God, diri na kailangan nga piriton pa an tawo nga tumuod ha aton Ginoo. Amen? Your life becomes a witness. Kumbaga, hira na la an madaop ngada kan Lord. Nga, gusto ko daw magsimba hito nga imo ginsisimbahan. Nga, kay tungod kita nira ha imo lives nga kakaiba ka. Di ba? Ayan. So, as conclusion, no? Dorcas did not preach sermons, life became one. She did not perform miracles, but God used her life for one. Amen? And through her life, compassion was shown. Di ba? People are impacted. Kumbaga, grabe an impact ng iba nga tawo. God was depended upon, and many came to believe in the Lord Jesus Christ. So, diri man kita naadi ha stage, diri man kita nagpi-preach, diri man kita an kilala han damo nga tawo, do not worry. Okay? You can still live a life that shows compassion. A life nga grabe an influence sa iba nga tawo. And a life nga na-depend ngada kan Lord. And a life that points people to Christ. Amen? Sige, I request everyone to please stand, mga bugto. Ayan, let us pray. Let us come to God, no? As we reflect han life ni Dorcas, we are reminded that God is not just looking for ability, no? He is looking for a heart nga na-reflect ngada ha iya. And tonight, I want to ask everyone honestly, have you been living a life of compassion or convenience? Have you been impacting others, or you are just focusing only on yourselves? Have you been depending on God, or you are just relying on your own strength? And does your life point people to God? Or ikaw an na-highlight ha ira mga kinabuhi? The truth, bugto, is God sees beyond what people see. And tonight, maybe God is gently calling you back to a life nga nakaka-please ngada ha iya. And wherever you are right now, make that place as your altar before God. Diri mo kailangan an special nga stage. Diri mo kailangan an mag-upay and perfect words to utter ngada kan Lord. You don't need, diri mo kailangan an iba pa nga moment para mag-surrender ngada kan Lord. Right where you are standing, bugto, that is your meeting place with God. It is now between you and God. So if you are here and you are saying in your heart, "Lord, I want my life to reflect you. Gusto ko nga ini nga akon life, like an life ni Dorcas, a faithful, grabe an compassion, and a life nga really surrendered ngada ha imo." This is your moment, bugto. We don't need a perfect past. We just need a willing heart. If that is your desire, bugto, you can respond in your heart right now. Raise your hand. Praise the Lord. You tell Him everything, bugto. You tell Him kun ano an aada ha imo kasingkasing yana. What has been weighing you down, the struggles that you are hiding, the disappointments nga maiha mo na ginki-carry. Bugto, you don't have to pretend before the Lord. Maaram na iton hi Lord. And still invites you to come and surrender ngada ha iya. If there are things you have been holding on to, now is the time to let them go. If you've been living for yourself, then now is the time to come back to Him. You ask God, bugto, you ask God, "Lord, what moves your heart? What moves your heart, God?" Jesus, Jesus, my offering, all my ambition, my hopes, my dream. We thank you for showing us through the life of Dorcas that a simple life lived in compassion and faithfulness can move your heart and impact many lives. Lord, we confess that there are times we live for ourselves, O God. There are times that we choose convenience over compassion. We choose recognition over righteousness and self-dependence over dependence on you. But tonight, God, we surrender to you. We surrender to you again, O God. You teach us, Lord, to love as you love. You teach us to serve even when no one sees. You teach us to be faithful in the small things, O God. Lord, you shape our hearts, O God, so that our lives will not point to ourselves, but will lead others to you, O God. For those who are struggling, God, you heal them. For those who feel unseen, you remind them that you see them. For those who feel weak, God, be their strength. Let our lives become a testimony, not just in words, but in actions. And just like in Joppa, O God, may many lives come to believe in you because of the lives we live, O God. Lord, we thank you. We give you glory, God. We give you all the honor and all the praises, Lord. And we praise you and we love you. Lord, this we pray in Jesus' name. Amen and amen. Sige, bugto, let us close this service with a prayer. Let us glorify God, for He is so good, He is so faithful. God is so worthy han tanan nga pagdayaw. Thank you, Lord. Let us glorify Him. Let us thank God because He is so great. Lord, we offer you, Jesus, a sacrifice of thanksgiving, Jesus. Salamat, Ginoo, for opening our heart, oh God, that you know, Jesus, our future. Maaram ka, Ginoo, kon ano it amon kakadtuan. Thank you, Lord, for warning us today that we need to be compassionate ha mga tawo, Jesus, and we need to live an impactful life. Thank you, Lord, that today, Jesus, we will not depend, Jesus, on ourselves. We will not depend on the difficult situation that we have, but we will depend on the faithful God who knows everything, who knows our suffering, who knows the troubles we have. We will obey you, Jesus, no matter how difficult to love the unlovable. Because you are so faithful, O Lord. Thank you, God, for teaching us not to depend on ourselves, but to fully surrender our lives, the decisions, and not to control, to place the control in our hands, O God. Thank you, Lord, for showing the light tonight. Thank you, Lord, for making us live again, O Lord, for empowering us to continue because nakita ka, Ginoo, hit amon, Ginoo, pinagdadaanan. And you are so proud of the faithful servants who are enduring even, Jesus. Salamat, Ginoo. Salamat, Jesus, for you are so faithful, O God. We are so thankful, O God, that we are not here, Jesus, just to survive, but we are here, Jesus, for the prize that is awaiting. Natuod kami, Ginoo, nga matatagamtaman namon, Ginoo, ito nga prize soonest. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, han reward. Thank you, God, for the eternal life. Thank you, Lord. Bless the people who are here. An amon mga ministry leaders, oh God. An amon pastor and his wife, oh Jesus. An tanan nga mga first timers, oh God, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for teaching us, you know, the correct or the appropriate way, Jesus, of living. Thank you, Lord. You are so worthy, Jesus, of our praise. Thank you, Jesus. Bless everyone, ha amon panguni, O Dios. Buligi kami, Ginoo, nga diri na magdepende, Ginoo, ha amon mga kalugaringon. Teach us, Jesus. Convict us, Jesus, kon mali na, Ginoo, it amon mga pinagtatahak. Convict us, Jesus. Thank you, Lord, and help us say sorry kon nakasakit man kami, Ginoo, ha mga tawo. And give us a pure heart as we live today, tonight, Jesus. Help us start a new life. our heart. Cleanse us and use us, Jesus. Use us to give an impact ha mga tawo nga nawawara, ha mga tawo nga in need of your saving grace, oh Lord. Use us mightily, oh Jesus. Use us mightily, Jesus. Use us mightily, Jesus. Thank you, God. All the praise and adoration belongs to the God who saves, the God of restoration, the God who saves is here. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat, Ginoo. Amen at amen. We worship you tonight. Thank you, mga bugto. Pwede na kita, mga bugto, magkalingkod. Praise God. Thank you, Jesus. Bugto, para han mga updates naton, pwede niyo ig-like an aton page. Souls for Christ Assembly, an aton YouTube channel, including our Facebook. Yan. So, pirmi po kita live every Wednesday ha aton YouTube channel. We also have Bible study every Saturday and our Sunday celebration and children's ministry po every 2 p.m. on Sunday. Yan po, bugto. So, update kita. Update po kita. And we also have, i-like na la po naton liwat an aton K Alpha. Every Fridays po ini hiya. Thank you. Every Friday. Thank you, mga bugto. God bless you. See you around. God bless you po.